Ísraelsher hefur minnst 8 sinnum ráðist á hjálparstarfsfólk á Gaza þrátt fyrir að hafa fengið upplýsingar ferðir þeirra. Ísraelskt landtökufólk á Vesturbakkanum réðst á bifreiðar sem áttu að flytja mat til nauðstaddra á Gaza. Enn berast engar fregnir af ungu manni sem haldinn alvarlegum geðsjúkdómi og á götunni í Bandaríkjunum. Tryggingafélag fjölskyldunnar hafnar því að fólki sé mismunað eftir veikindum líkt og móðirinn segir það gera. Mótmælendur í Georgíu reyndu að brjóta sér leið inn í þinghús landsins í dag eftir að umdeild lög erlenda erindrika voru samþykkt. Georgíumaður segir fólk ekki vilja að landið færist í átt til einræðis. Ung stúlka slasaðist lífshættulega þegar hún kastaðist af hlaupahjóli eftir að hafa rekist í steypurusl í brekku. Hjálmurinn bjargaði lífinnar, segir móðirinn. Og á hótelherbergi við Bláalónið hefur rútubílstjórið að mestu dvalið frá því í janúar. Hann gegnir mikilvægu hlutverki í rýmingu hótelsins og má ekki yfirgefa það þegar eldgoss yfirvofandi. Komiði sæl. Dráp Ísraelshers á starfsmanni Sameinuðu þjóðanna í gær skýrt merki að enginn sé öruggur á Gaza, segir talsmaður stofnunarinnar. Nærri 450.000 hafa flúið borgina Rafa og lítið annað blasir við en rústir og áframhaldandi árásir. Við vörum við myndum í þessari frétt. 8 lík voru grafin upp úr rústum þessa húsi nú sér að flóttamannabúðunum á miðju Gaza-svæðinu í morgun. Þeirra á meðal var þetta litla barn. UNRWA, Palestínu flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna, telur að nærri 450.000 hafi neyðst til að flýja frá Rafa á rétt rúmri viku. Það eru 20% allra íbúa á Gaza og stærstur hluti þeirra ekki á flótta í fyrsta skipti. قالولنا اخلوا المدارس اللي في رفح فجينا على خان يونس على المواصل في خان يونس على مدرسة انروا هاي الانروا زي ما انتم شايفين هنا كيف دمار شامل En það stendur lítið annað tilboða en að gera sér sundur sprengdan skólan að góðu. ما فيش مأوى غير هيك يعني لا في بيوت ولا في شوارع ولا في خيم ولا في اي حاجة وين نروح الحين قاعدين احنا في منطقة خان يونس لا مية لا كهرباء لا مأوى ايسنا حالنا وين نروح فيش وسع Lítið sem ekkert hefur komið inn á Gaza af mat og öðrum hjálpargögnum síðustu viku. Í gær réðist hópur landtökufólks í Hebron á Vesturbakkanum á bíla sem áttu að flytja mat fyrir þúsundir á Gaza. Í nýrri skýrslu mannréttindavaktarinnar kemur fram að Ísraelsher hafi minnst 8 sinnum ráðist á bílalestir hjálparsamtaka síðan í október. Þrátt fyrir að hafa fengið upplýsingar ferðir þeirra fyrirfram. Í gær var starfsmaður Sameinuðu þjóðanna drepinn á kyrfilega merktum bíl á leið á spítala. It has been confirmed, but just to confirm to you here that it was an Indian national. It was the first international staff member, UN staff member, that was killed. And of course, this is a sheer illustration that there is really nowhere safe in Gaza at the moment. Ólöf, hver staðan í borginni Rafa? Stór hluti borgarinnar svolítið eins og draugabær en það hefur hátt í 500.000 flúið þaðan á síðustu viku. Ísraelsher hefur hert árásir á borgina en þessi allsherjar innrás sem við höfum oft talað að sé yfirvofandi virðist ekki hafin af fullum þunga en það eru líka dæmi að hjálparsamtök þau eru núna að hætta starfsemi í borginni bara vegna árásanna sem eru svona frekar stöðugar. Ísraelar heldu upp á þjóðhátíðardagsinn í dag. Átökin hljóta hafa sett mark sitt á hann. Já, það voru greinilega blendnar tilfinningar í Ísrael í dag. Ísraelum 7. október en þá mjög ferskur í minni og það var einhvern veginn svona
lágstemdari hátíðahöld og sorgin allt um líkjandi greinlega en Ísraelar eru líka stolt þjóð og þjóðatíðadagurinn er mikilvægur fyrir þá en í borginni Sderot í suður Ísrael þannig að bara nokkrum kílómetrum frá Gaza sem er ein af fyrstu borgunum sem Hamasliðar réðust inn í þarna 7. október þar komu þúsundir saman og krafa þeirra svo að Ísrael taki alfarið yfir Gaza og taki alfarið yfir stjórn þar því að annars þau verða ekkit örugg að þeirra mati fyrir en það verður gert. Gaza, it's the 4th of July. Must to be in Israel hand because Israel we want. Today. So why wouldn't they? We want quiet. We don't want peace because peace we can't do with animals. We can't do with Hamas. Maybe all I don't know 50 states of Arab people in all over the world can. Find the solution. Why do I have to find the solution? עצם הקיום של הטקס הזה הוא הצהרה של כולנו. אנחנו לא ניתן לאויב לנצח אותנו. אנחנו מוכרחים להמשיך לנגן ביחד את המנגינה ההיסטורית, המרגשת, המחייבת של עמנו ושל המדינה האהובה שלנו, מדינת ישראל. Of course, it's not a regular day. Because the country is in very complicated situation. And of course, all the soldiers and all the wounded are in our hearts. And of course, there are many people that are still there in Gaza and we don't know where they are. So nobody forgets about that. But we separate the two things because we don't want to show Hamas that they can win. We want to show them that we're strong. Ekkert hefur enn frest af ungum íslenskum manni í Bandaríkjánum sem á götunni og alvarlega veikur af geðsjúkdómi. Móðir hans segir að tryggingafélag þeirra hafi neitað að greiða fyrir sjúkrahóstvöl hans úti. Félagið hafnar því að mismuna fólki eftir tegund veikinda. Maðurinn var 23 ára þegar hann veiktist í fjölskylduferð í Kaliforníu í byrjun árs í fyrra og var greindur með geðklofa og ofsóknarkennd. Hann var lagður inn á sjúkrahús en svo vísað frá þar sem móður hans tókst að eigin sögn ekki að fá spítalavistina greidda af sjóvá tryggingafélagi fjölskyldunar. Móður hans hafði keypt ferðatryggingu sem innihélt tryggingu vegna sjúkrahúsvistar og þar var ekki tekið fram að andleg veikindi ættu þar ekki við. Móðurinn Svanhildur Reynisdóttir sem leitar að syni sínum sagði hins vegar í fréttum RÚV í gær að tryggingafélagið hefði neitað greiðslu af þeirri ástæðu að veikindin væru geðræn. Svanhildur segist hafa heimsótt skrifstofu sjóvá í byrjun árs og rætt þar við ráðgjafa sem hafi neitað henni tryggingu vegna veikinda sonar hennar. Þá segir hún að sjúkrahúsið í Bandaríkjunum hafi haft samband við félagið sem hafi hafnað greiðslum vegna innlagnar hans og hann hafði því endað á götunni. Sjóvá hafnar því í skriflegu svari til fréttastofu að félagið aðgreini andleg veikindi frá líkamlegum. Í svarinu segir að andleg veikindi séu tryggð líkt og aðrir sjúkdómar hafi þau ekki verið til staðar áður en til ferðar kom. Málið á borði borgar á þjónustu utanríkisráðuneytisins sem veitir ekki nánari upplýsingar að svo stöddu. Georgíumaður segir vendipunkt í sögu landsins hvort að færist nær Evrópu eða Rússlandi. Ríkisstjórnin samþykkti í dag lög sem þúsundir hafa mótmælt síðustu daga. Ekkert látir á mótmælum og ef eitthvað hefur spennan aukist í Georgíu eftir að þingið samþykkti í dag eftir loka umræðu frumvarp lögum erlend áhrif. And this is the Russian imposed legislation and it definitely will not lead us to European Union. So basically today I'm here to protect my freedom, protect my European Union. Samkvæmt lögunum ber að skrá sérstaklega fjölmiðla og félagasamtök sem fá yfir 20% tekna sinna frá útlöndum. Í skjóli svipaðra laga í Rússlandi hefur verið þrengt að andstæðingum stjórnvalda. Til átaka kom á þingi Georgíu fyrir atkvæðagreiðsluna í dag. Dani Hulda, hefur færst harkaði mótmælin í dag? Já, það óhætt að segja það að við færst harkaði mótmælin eftir að þingi samþykkti þetta umdeilda frumvarp í dag. Núna síðdegis þá bárust fréttir að því að mótmælendur hafi reynt að brjóta sér leið inn í þinghúsið gegnum svona vegg sem óeirðar lögreglan var búin að mynda. Lögreglan beitir táragasi þannig að það óhætt að segja sé bara allt á suðupunkti þarna. Verður þetta nýsamþykkta frumvarp strax að lögum?
Nei, þetta er ekki örgjum eins og hérna á Íslandi. Þegar þingið búið að samþykja frumvarp, þá ferði til forsetans til undirritunar og hún, forseti landsins, er búin að vera alveg skýr með það. Hún ætlar ekki að undirrita þetta. Mm. Og þá fer frumvarpið aftur til þingsins og ef að þingið samþykir eins og fastlega búist við, þá verður þetta að lögum. Þú ræddir við Georgíumann sem hefur tekið þátt í mótmælunum. Hvernig lýsir hann þessu? Já, hann segir þetta sé friðsæl mótmæli svona af hálfu mótmælendana. Þetta séu svona flestir séu ungt fólk. Mm-hmm. Það eru svona skólaverkvöll í öllum háskólum, þannig að háskólanum er fjölmenna. En þetta sé líka bara fólk allstaðar að og öllum aldri og með alls konar bakgrunn. Og við skulum heyra betur hvað hann sagði. That more and more people understand that this is about standing for the democracy because this is a turning point. Mucetis segir sífellt fleiri Georgiumenn átta sig á því að þetta sé ekki eins og hvert annað frumvarp sem skiptar skoðanir séu And there is more and more understanding that this is a faithful law and if this is a law then you know the back of the civil society can be broken and then we descend to autocracy. Fólk óttist að Georgía verði eins og Belarús. Ríki sem sé undir hæl Rússlands. Þegar sé byrjað að kúa og berja stjórnarandstæðinga blaðamenn og mótmælendur. Samhugur á mótmælunum sé mikill. I mean, like we are one, you know, sense of unity and the purpose. Georgía hlaut í fyrra stöðu umsóknaríkis í Evrópusambandið. Ríkisstjórnin segist enn stefna að aðild en mótmælendur taka það ekki trúanlegt. We want Europe and not back to Soviet Union and Russia. And we want democracy and not authoritarian or one-man rule. Viðmælandi okkar segir orðalag leiðtoga ríkisstjórnarinnar farið að minna á ráðamenn í Rússlandi. Critical media and the NGOs, they are saying that these are traitors. They are serving not the national interest, but the interests of the foreign countries. 11 ára stúlka slasaðist lífshættulega þegar rafhlaupahjól hennar rakst utan í steypurusl á gangstétt svo hún kastaðist af hjólinu. Móðir hennar segir hjálminn hafa bjargað dóttur sinni sem enn glímir við afleiðingar slyssins. Hún undrast fjölda barna sem hjóla án hjálms. Já, það er niður þessa brekku sem Emma húrar hérna niður og hversu langt? Já, hérna sem sagt cirka bát hér steinninn sem að hún klessir á. Emmi. Og síðan Húrrar hún sem sagt alla leið lendir svona cirka hér. Og hvað það langt? Þetta eru 5 metrar, 5 til 6 metrar. Og hún flýgur niður. Já, já. Emma Sóley var rétt að verða 10 ára í lok sumars í hitti fyrra þegar hún kastaðist af hlaupahjólinu sínu eftir að rekast í ófrágengin steypuklump við gangstíg niður brekku. Emma kastaðist marga metra niður götuna. Hjólið gat mest farið 20 km hratt en niður brekku getur hraðan orðið meiri. Atvekið hefur markað líf hennar í langan tíma en hjólið notað hún aldrei án hjálms. Áverkarnir voru lífshættulegir. Ja, hún bæði brýtur á sig hendina mjög illa. Síðan hérna fær hún innvortis áverka og rýfur lifrinn hennar rifnar í nánast í tvennt. Fær hérna 4. til 5. rifu á lifrinni og blæðingar þar og lungað fellur saman, þá talar einn læknir við okkur og segir við okkur bara að við erum bara mjög heppin að hún hafi verið með hjálminn því annars værum við bara að segja allt að söga. Hún sem sagt liggur þarna inn í 5 daginn á gjörgæslu og síðan er hún flutt inn á barnaspítala og liggur þar í nokkra vikur til viðbótar þar sem að hérna hún er bara svona í endurhæfingu raun að vera. Þetta var svona svolítið langur tími sem þetta tók fyrir hana líkamlega að jafna sig. Og það er mikið áfall fyrir barn að lenda í svona og hún fer í svona áfalla streitu meðferð og er ennþá í slíku ferli. Sko. Mér finnst eitthvað neginn eins og hérna, börnin eru mjög mikið ekki nota hjálman og ekki eitthvað neginn að taka svo alvarlega. Sem betur fer þá gerði hún það. Ég man eftir næstu öllu. Ég man eftir þegar ég datt hér og Frá, ég man örgulega minnst eftir þegar ég var upp á gjörgæslunni. Ég var bara að hugsa hvort ég væri að fara að lifa af eða ekki. Akureyrarbær hefur fjarlægt meira en 20 númerslausa bíla úr bæjarlandinu þar sem af er ári. Það hefur reynst erfitt að koma böndum á partasölu sem geymir bíla á víð og dreif bæinn. Fyrirtækið Auto EHF rak árabil bílapartasölu á Svalbarðsströnd austan við Akureyri en starfsleyfi þeirra útrunnið og hefur ekki verið endurnýjað.
Þaðan voru 17 bílar fjarlægðir með aðstoð lögreglu árið 2021 eftir dómsúrskurð og langar deilur við sveitarfélagið umgengni og mengunarvarnir. Það gengur óskaplega illa að hafa svona heldar yfir sínum með aukvöldtækjunni sínum. Þau eru að dúkka upp hér og þar inn á engalóðum hérna við ráðhúsið, bara mjög víða. Bílar á vegum fyrirtækisins hafa líka verið geymdir á engalóð við Hamragerði á Akureyri í óþökk nágranna. Vegna þeirrar lóðar hefur dagsektum verið beitt síðan í febrúar fyrir brot á samþykktum umgengni og þrifnað. Bærinn krefst 20.000 króna á dag frá eiganda og er því búið að sekta fyrir tæpa 1,5 milljón króna. Þetta er dálítið sérstakt mál og ég verð svona að bera mig saman við kollega mína annars staðar á landinu og það kannast engin við neitt þessu líkt. Ýmsum ráðum hefur verið beitt í gegnum tíðina til að hreinsa til á lóðum og losa akureyringa við misvelfarna bíla í miðjum íbúðakverfum. Þegar bílarnir eru númerslausir hefur sveitarfélagið heimild til að fjarlæga þá, en lögregla þarf að fjarlæga bíla sem eru á númerum. Og það vill svo til að fjölmargir bílar frá autó víða bæinn eru með númeraplötur. Ekki náðist í eigendur fyrirtækisins við vinnslu þessarar fréttar. Heilbrigðisnefnd undrast aðgerðaleysið en segist vona að brátt finnist lausn mála. Ég held að líða ekki svo dagur að þess fáum ekki eitthvað símtal þessu tengt inn til okkar. 15.000 eldri borgarar eru við eða undir fátæktamörkum að mati landsambands eldri borgara. Kjör þeirra hafi ekkert batnað þótt stjórnmálaflokkar hafi tekið undir kröfur sambandsins. Kjaramál eldri borgara voru fyrirferðamikil á landsfundi samtakana í dag. Félagið segist hafa fengið litlar undirtektir stjórnvalda við kröfum sem varða málefni félagsins. Það eru 15.000 manns teljum við sem lifir við undir fátækramörkum og síðan höfum við að leggja áherslu á það að hækka frítekjumark fyrir alla upp í 100.000 krónur. Helgi segir engar lausnir fyrir fátækt fólk hafa komið í þau 7 ár sem þessi ríkisstjórn hefur setið við völd. Samt hefur það tekist að fá stjórnmálaflokkar allar sig að taka þessa málaflokka, þennan málaflokk og áherslu atriði okkar inn í sína stefnuskrár. Og þar er sem sagt fallast menn á það í raun og veru, en svo gerist ekkert. En eru kjör eldri borgara ekki misjöfn? Auðvitað. Það fullt af fólki sem hefur það bara fínt, en það er ekki hvað. Það er fólk sem er undir fátækra mörkum og við verðum að breyta því, laga það. Og þá er það kosningabaráttan. Alþjóðasamvinna skiptir Ísland miklu máli og forseti Íslands á að lyfta íslenskri nýsköpun erlendis. Þetta segir Halla Hrund Logadóttir, forsetaframbjóðandi sem í forystusætinu í kvöld. Hún segir eðlilegt, líkt og hún gerði sjálf sem orkumálastjóri, að fara til útlanda og undirrita almennar viljayfirlýsingar alþjóðasamvinnu Íslands og annarra þjóða. Auðvitað er þannig að orkumálastjórar, bæði ég og fyrri orkumálastjórar, hafa unnið ötullega að alþjóðasamskiptum. Og það hefur falið skrifað undir svona sambærilegar yfirlýsingar. Vilja yfirlýsingar. Að sjálfsögðu er það þannig að ef er að ræða skuldbindandi plögg að þá mjög mikilvægt að vinna það á viðeigandi hátt. En þessu tilfelli var að ræða almenna viljayfirlýsingu með engum skuldbindingum fyrir íslensk stjórnvöld. Á Silika hótelinu við Bláa lónið hefur rútubílstjóri varið flest öllum sínum stundum undanfarnar vikur. Hans hlutverk er að bíða eftir eldgosi og ferja fólk á brott eða byrja að gjósa. Það eru eflaust margir sem eiga sér þann draum að búa á hótelherbergi og láta stjana við sig allan sólarhringinn. En hér á herbergi 7 á hótel Silika er einmitt maður sem lifir þennan draum. Sæl og blessaður. Sæl og blessaður. Við erum komið fyrir. Þú komið endilega. Kikið því. Já, það er rosa gott að setja ekki þvott. Það er það. En jú, ég er náttúrulega svo sem hef herbyggja lúta fyrir mig, sko, og það væsi ekki mig hérna. Alls ekki, sko, fallegur staður og gott hótel og miklu betur rúmheldur en ég með heimi hjá mér, sko. Þannig að ég er bara mjög sáttur, sko. Frá því í janúar hefur Sigurbjörn dvalið á Hótel Silika með hlíum. Hann má ekki fara af svæðinu þegar eldgos er væntanlegt nema að fá aflýsingu. Ég er hérna til að vera við rýmingu þegar á þarf að halda og búin að taka þátt í öllum fjórum rýmingunum sem hafa átt sér stað á þessu ári. Hann er því alltaf á varðbergi og tilbúin að keyra fólk af svæðinu. Og þó Sigurbjörn sakni þess að geta spilað á píanóðu sitt og fara í bíó, lýsir hann sér sem rólegheitar típu sem á ekki erfitt með að sitja aðgerðarlaus. Hann reynir þó að halda í eins mikla rútínu og hægt er. Ég set bílinn í ganga hverjum degi, stæðið dóin sem við nota,
og bara allra við þetta loftþrýstingi á kerfinu og teka hana smá rúnt fer yfir á stóra plani þar sem að rúturnar leggja hjá lóninu með túristana og tilbaka. Og ég gerði þessi á sama tíma og ég fer í matinn og svo rattaði ég búin að þessu að þá bara, já, annarkvort horfum maður eitthvað á spjaldtölvu eða fer í tölvu eða les eða bara leggur sér líka. Sko, segjum sem svo að núna berist bara bóðið það er rýming. Hvernig bregstu við? Og þá bara ríkumaður, alltaf með allt pakkað, tekast á svo síman og jakkan, tölvutösku, fatatösku, matapoka og bara út. Þá ertu bara til í að fara stað? Já, Guðrún Sóley, hvað í Kastljósinu í kvöld? Við ætlum að fjalla með einn af föstustu punktum ársins, sauðburðin sem fer ótruflaði fram í Grindavík, þrátt fyrir allt sem að þar hefur gengið á. Svo fjöllum við átakið ekki taka skjáhættuna, sem ætlað að venja ökumenn í eitt skipti fyrir öll, að þeir stór hættulegu hegðun og nota farsíma við stýri. Já, kíkjum á þá eftir, takk Guðrún Sóley. En lítum til veðurs. Á morgun verða sunnan og suðaustan 3-10 metrar á sekúndu, og dálítil rigning með köflum eða skúrir suðvestan og vestan til á landinu. Austan og norðaustan til verður þurrt og allvíða bjart og geti hiti komist í 14-15 stig í sólinni þegar best lætur. Kristín Hermannsdóttir, veðurfræðingur, fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér þær í kvöld. Karlalið Vals í handbolta stendur í ströngu þessa dagana á Íslandsmóti og Evrópubikar. Fyrirliði liðsins segist hafa valið fyrir nokkrum árum að vera valsari frekar en handboltamaður. 16 liða úrslit mjólkurbikars Karla í fótbolta hófust nú áðan með leik Fjölnis og Þórs. Og almenn miðasala á EM kvenna í handbolta í lokárs hófst í dag. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá komum við að rifja upp helstu atriði frétta. Ísraelsher hefur minnst 8 sinnum ráðist á hjálparstarfsfólk á Gaza þrátt fyrir að hafa fengið upplýsingar ferðir þeirra. Ísraelskt landtökufólk á Vesturbakkanum réðist á bíla sem áttu að flytja mat til nauðstaddra á Gaza. Enn berast engar fregnir af ungum manni sem haldin alvarlegum geðsjúkdómi og á götunni í Bandaríkjunum. Tryggingafélag fjölskyldunar hafnar því að fólki sé mismunað eftir veikindum líkt og móðurinn segir það gera. Mótmælendur í Georgíu reyndu að brjóta sér leiðin í þinghús landsins í dag eftir að umdeild lög erlenda erindreka voru samþykkt. Georgíumaður segir fólk ekki vilja að landið færist í átt til einræðis. Ung stúlka slasaðist lífshættulega þegar hún kastaðist af hlaupahjóli eftir að hafa rekist í steypurusl í brekku. Hjálmurinn bjargaði lífinnar, segir móðurinn. Á hótelherbergi við Bláalónið hefur rútubílstjóri að mestu dvalið frá því í janúar. Hann gegnir mikilvægu hlutverki í rýmingu hótelsins og má því ekki yfirgefa það þegar eldgoss yfirvofandi. En þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir eru alltaf inn á ruv.is en næstu fréttatímar eru í útvarpinu og hér í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Forsetakosningar 2024 forystusætið. Viðtalsþættir þar sem frambjóðendur til embættis forseta Íslands eru kynntir. Beyond Paradise, breskir sakamálaþættir. Rannsóknarlögreglumaður og unnusta hans flytja í lítið þorp í Devon á Englandi. Samhengi, franskir heimildaþættir frá 2020 þar sem tvö listaverk eru borin saman og fjallaðum hvernig list á í stöðugu samtali við samtímann. Einu sinni var á norður